Che maitei rory, che añuã che pojopy ndéve g̃uarã che pehẽngue, nde che angirũ che moirũva a través de YouTube, a través del Facebook, a través de WhatsApp. Eiméva ko ñane retãpy ha tetã ambue ndéve g̃uarã og̃uahẽ che añuã che pojopy. Nemandu'áke añembo'eha nderehe káda día ikatu hag̃uáicha aime Ñandejára nesostene la lucha de cada día. Ko capítulo 14 del libro de Éxodo, versículos 10 al 14 omombe'u ñandéve mba'eichaitépa la israelitakuéra orreacciona la faraón oñembojáva hag̃ua hendapekuéra. Hendapekuéra. Oñembojávo faraón, Israelgua ohecha Egiptogua omuñaha chupekuéra. Tuicha okyhyje ha osapukái Ñandejárape. He'i hikuái Moiséspe, Ndaipóri piko Egíptope yvy ñañotỹ hag̃ua, ajeve ore reru romano hag̃ua yvy ojeiko'ỹháme? Ma'erã voi piko ore renohẽ Egíptogui? Ro'e voi ndéve kuri, Ore reja pe toroiko Egiptogua rembiguái ramo. Iporãve roiko upéicha ha ani romano yvy jeiko'ỹháme. Moisés he'i chupekuéra, Ani pekyhyje, térã pejepy'apy mba'evete rehe. Pehecháta hína ko árape upe Ñandejára ojapótava. Umi Egiptogua pehecháva ág̃a, ndapehechamo'ãvéima araka'eve. Ñandejárante voi oñorairõta penderehe ha natekotevẽi pejepy'apy mba'eve rehe. Ko'ág̃a ohecha la israelitakuéra la faraón con su ejército oñemo'ag̃uimbaite chupe ha ojedesespera hikuái ha osapukái Ñandejárape. Ha péva la iporãvéva, ñande la jajecha vaíramo jasapukái Ñandejárape. Péro oĩ peteĩ grupo osapukái Moiséspe ha he'i chupe, Mba'erã voi piko ro'e nde ani hag̃ua oguenohẽkuri la Egíptogui. Akáso piko ndaipóri Egíptopente la roñeñotỹ hag̃ua? Ma'erã piko rogueru ko'ápe ko desiértope ojejukapa hag̃ua? Desesperación total. Ojekehapa hikuái. Ha Moisés con mucha valentía, como todo líder de Dios, he'i chupekuéra, Ani pejepy'apy mba'evete. Ñandejára ñorairõta ñanendive. Ko'ã egipcio-kuéra pehecha hína ko'ág̃a araka'eve núnka máma ndapehechavéita chupekuéra. Ha'ekuérango ko'a pevéntema og̃uahẽta, péro ñandéko jaháta hína itimombyryve. Ñandéko che pehẽngue oho jepe el enemigo ñande rapykuéri, Satanás con todo su demonio. Ñande la ñaavanzáramo la Ñandejárape tape ochuka ñande rehe, ñande rehépe, upépe ñamohu'ã porãta la ñande carrera. Así que anietéke jaheja ñanemondýi la el enemigo ñandeperseguíramo. Ha'e ndoipotamo'ãi ñasẽ la ipoguýgui. Ñandéko la ñande libertador Jesús. Moisés oliberta la pueblo de Israel, pero ñande la ñande verdadero libertador héra Jesucristo. Ha ha'e oho ñane renonderã ha hendie jaháramo ndajafrakasamo'ãi. Ojavíta la mar ha ñag̃uahẽta la tierra prometida, ñag̃uahẽta la Canaán celestial. Jaguatánteke Jesús ykére porque upéicharamo ñamohu'ã porãta la ñande carrera che pehẽngue.